Helo, anna fi o Gwenno, dwi'n gweithio yn y tîm llywodraethu ac ar fyny yn edrych am 2 tenants i joinio fel aelodau bwrdd newydd. Y CCG gan y bwrdd o 12 a mae 4 o hyn yn tenantiaid. Mae'r bwrdd yn cyfrifol am wneud gyd y penderfyniadau allweddol i'r cwmni. I've been a board member for almost a year now and I've found it an incredibly rewarding thing. I enjoy the fact that I'm actively participating in something that is about improving people's lives and communities. Mark Jones dwi'n bwderydd y bod ar hyn o bryd. Dwi wedi bod ar y bwrdd ers 4 mlynedd rwan a dwi'n wir yn mwynhau'r profiad. Mae rôl yn gyfoes iawn, enwedig pan dan ni datblygu cymaint a symud i wahanol modeloedd a wneud pethau newydd. Ni fel bwrdd yn meddwl bod tai o safon yn hawl sylfaenol i bawb. Felly, da chi eisiau ein helpu i gyflawni hwn, dewch ar y bwrdd. Dyna chydig am bwrdd CCG. Os chi'n teimlo mae hwn o bet, os chi'n gymryd diddordeb mewn, plis gysylltwch.